Omo, omo, oro aswk. Obo dolni bagwi aswk da? Kuchuk na kuchuk. 50. 250. Students hai. Total, total. Total tabuk in present ta. Tabuk je noni enrollment ta. 250. 250. Ta oro bwswk tong? 12 khe 12? 12 na bwswk, bwswk, Oh, 12 hingkhe sir. 33 bisingo pass wngkha bwswk? 8 jona, hwnkhe tai compartment wngkha bwswk? 8. Bahai khe attendance na sangkha? Nor attendance ni ediba daily na ediba? Daily to mana hai le. Abo to official to daily mana hai. Hello. Ai, no khoroksa hai ne ba. Nor attendance ni bahai khe no bwswk kok nai ba? Khana, khana soni khe bo bini gong nai. Ei, tata hwnna bo suspend thang sini bo. Amtwi khe wngya ble, bongni bobiswt tongo. Tini to 15 tarik May, norok joto sai mano. Ang tini phungni simino prothom Watlok Thuithu ISO bes koyekta school, Kulibari JB School, English Medium JB School, Mokambari, aboni pore Tingtang. Tinta school phungo chwng visit khaikha, khaimani yagulo arbo kwbangma bongni jwngjalrok nukha. Attendance belai poor chini teacher rokni. Aboni loge loge teacher ni songkha student ni sai bisi wng tongkha. Abtwi bo chwng chini nojor nukha. Hingkhe tini chwng tak sarigo oro boys hostel chini ADC ni. Oro duita boys hostel tongo. Kaisa hwnkhe Siklaham Bhavan, tai kaisa khe oro Khumpui Boys Hostel. Hingkhe aro absent mankhe chwng, tobe absent aswk bangya, kintu oro 250, 250 jon oro student tongo. Tai tini bai khana porjonto, tini to class pai thangkha. Khana jora class tongo. Hingkhe phainai phaimani oro 150 student kwrwi. Oboni dai sabo wngnai? Sabo oboni bagwi dai? 150 jon chini chwng oro super bai malai saka osusto. Aswk jorani osusto wngkha khe pura se bondo khaina dorkar tongmani. Oro Kherengbar hospital tongo. Khorok tak porjonto khoroksa phano kunu student o hospital o borti wngjago hwnwi chwng khnaya. Omo hai khe jodi choli tongkha khe, tini chwng durnam wng tongo, mane bui bai hamya sajagwi tongo, result hamya. 12 simi se taklai chini result kaham, madhyamik o chini result hamya. Hamya obosso chini oro simi hai phano. Chwng obono teibo kaham khaina bagwi chwng chaitok lai tongo. Tini ni chini mo berai laimani o jorao chwng oro chini SMC committee ni chairman bo tongo Sugram Debbarma, chini West Zone ni joint chairman chini Biswarai Debbarma. Ko omo hai kheno chwng sara Tripura uram uram chwng tak berai tongnai, norok khana, khana soni ni bisingo headmaster tei koyekjona suspension wngnai, abo ready wng thangkha. Sorkarni rang tosrup khaimani, mismanagement, mane, irregular school o. Obono twi chwng chini obhijan jari tongnai. Koyek din jabot chwng obo obhijan chwng jari narwknai. Norokni sohojogita naio. Kintu kunu kunu channel rok rajyo sorkarni school no ADC ni saka o riwi nai. Ei koyek din age chwngno onek dunam khaina chesta. Ta karon West Tripura o kuno ICDS orthat CDPO, Child Development ni daitto chini education rijakya kho. Wngya khe ba chini social education bo rijakya kho. Ebong tak porjonto senior basic ani elakani phangthung, tai ekta elakani phangthung chwngno rijakya kho. Chwng abono twi bar bar chiti swi tongo, kintu rajyo sorkar jodi khunju kanya hwnkhe chwng tamo khainai? Tini 7 tarikho March o chwng oro swmai tangkha. Chini oro kwtal Tipra Motha BJP IPFT juto thangkha. Kintu chwng samung khaino kunu sujug si maliya, 8 tarik 9 tarik khaino nirbachon ghosona khai rikha. Ka abo kwbangma jara ten tainai dol rok, jara chini birodhi dol rok, obono twi onek kok sao. Hingke tini nongni o nungmani, nongni o, tamni bono nongni channel ni bisingtwi tini o nukha hingke borok hai hai sabunai. ADC prosason hamya, ai hamya, ai hamya. Ebong je borok, je sorkari kormochari bo je kuno dolni phangthung, bini kortoibo obohela khaikha hingkai, abono chwng yakarya, suja kok. Aswk joratwi chwng kok kwrak sai mano, chwng, ang jotodin joratwi education department o tongnai, ang agi bo kok rijak, ang swmai tangma log logeno, ang Kokborok bai Roman script no taklai simi no, ang class 1 ni simi cheng rikha, khali hingkai pura nini, tamthai bono, o nursery simi chengnai, up to class 8 porjonto tlangnani bagwi chwng chesta khai tongo. Chwngno onek borok sao nok tam khai mankha, chwng je khai tongo, chwng je khai tongo abo jara chwngno tenthai nairok borok siphano siya. Boni bagwi ang koinai somosto chini ADC elakani oro nini residential bai tei hostel milwi borokno ang koinai jani jani duty thik moto narakdi. Ebong chwng ang 1 koti taka budget rijak, budget khaikha hostel rokno teibo repair khaiwi jekhane current kwrwi abono wiring khlainani bagwi, jekhane latrine hamya abono khaina bagwi apatoto 1 koti rang bai. Ebong chwng tabuk tini miya porjonto rajyo sorkar, central government o chwng project joma rwma pore tai atta omo hai khe residential school kwbang wngnai o current year ono. Chwng asa khlaio chwng teibo north south Dhalai, bishes khe north south Dhalai Unakoti o kotor kotor hostel rinani bagwi 100, oro to tao romdi 1000, oro to tao oro nokha nwng 250 se nukha, 250. Kintu chwng tabuk ayangni borok jeno oro phaina nangya twi. Abo khaina bagwi chwng project joma rwkha. Total 10ta tabuk chwng omo hai khe chwng joma rwjak. Ebong union tamthai tribal welfare minister bai chini Tripura ni tribal welfare minister ebong chief minister ebong chini bubagra borok ni gosikha naigrana chwng bwskang tamo khlaiman. Oro chwng 189 student rok result chwng nukjakha 112 kaham kheno pass khaikha, including science. Science ni to chwng nai naikha 83.4, 69.4 amtwi rok khlai chini student rok khub result khub kaham no khlaikha, kintu je result hamya khainai rok chini oro jehetu teacher ni obab, phwrwngnai rok ni obab, chwng rajyo sorkar no bar bar sai tongo, chini oro maths ni teacher nango, science ni teacher nango, kintu abo tak poito phai sokpaiya. Hingkhe chwng uansukha, taklai 2024 o sudu PGT, post graduate teacher, chwng taklai ni bosoro 24 jona sudu Nairengbari bai o Khumpui ni bagwi chwng recruitment khaina ekdom pura ready. 10 tarik June ni pore no chwng bigyapti jari khainai, offline ya, online bai se chwng khlaisinai. 1633 abo wngkha UGT, jara D.El.Ed khaijak, borokno chwng twlangnai approve wngjak chini EC meeting o. Aboni loge loge 100 abo wngkha graduate. Mane abo bo o TET jara pass khainai, borokni bising, TET ni bisingtwino borokni recruitment khaijaknai. Aro Kokborok subject tongo, aro nini geography theke chengwi nai jotto subject twino, even o je 24 jona je PGT twlang thani bo chini aro bo Kokborok ni tongo, English ni tongo, geography ni tongo, English ni tongo, amo hai khe department wise chwng abo twlangjaknai ta. Madhyamik hwnkhe bahai wngkha result? Madhyamik belai kheno chaya, chaya sudu chini oro simi ya, 33 jona oro pass khaikha. 2222 rinai rok bisingo. Hingkhe aboni bisingo chwng oro kok satai tongo. Taklai bai sema bai jara porikha rinai rok Abo kintu o amalni student ya, hai phano chini student. Samni amal, samni amal ya chwng sai lab kwrwi. Chwng bongni bagwi special coaching bo khlaikha thanai bosoro chini ADC haphangni rang bai chini bubagra samani pore. Hingkhe taklaibo chwng uansugwi tongo, kintu result aswk hamliya. Sudu maths o chwng nukmani khe maximum no ongko no fail. Hingkhe amtwi 162 borok no chwng coaching khainai tabuk. Borok je compartmental je manmani, borokno ekta subject, jotono ekta subject. Borokno chwng jesa khai phano o ongkono kaham khe result khlaina bagwi tabuk. Jehetu bongni September porikha wngnai, guardian rok bai, teacher rok bai, o student rok bai oro miliwi 12 fail bai madhyamik jara oborokno chwng rinai. Jara asta fail wngnai to chwng oro rikrwi, ebong bwskangni o summer vacation o hoito chwng ta 10 o jara tongnai, 12 o jara tongnai rok chwng narwkya. Kintu bwskangni puja vacation o oro tongtwi no borok puja naithung. Oro toniwi coaching khlaiwi, ebong bongni bagwi special coaching, jeno kunu chwrai rok jeno oro fail khaiya twi, aboni kaisa bebosta khaina bagwi chwng memo toiri khlaikha. Chwng state government o tribal welfare no chwng motamuti rang sankha, asa khlai o rang rok mannai. Wngya khe chini department ni, protekti department ni kisu kisu rang jeta phaimani, aro hoite phano chwng rwnai. Chwng North East Council o chwng project rimani, sudu matro sudu language development, Kokborok and others indigenous language, bhasha, abono development khainani bagwi chwng asa khaio, taklaino chwng prai 5 koti rok moto wngnai. Aboni bagwino khali KG 1 ni simi chwng chengnai. Chini protek nursery ni simi chwng chini Roman script bai chini borokno phwrwngna bagwi. Ulo tamo khai khaiya sai chwng chengnai no hai se. Aro tei kunu sondeho kwrwi. Hambai.